Meraba, dostum! Bugün men sennen beraber iftar ne olğanını ögrenecemiz. Men başlağanda evel, videonıñ tübünde qırmızı knopkanı ve çançıqnı basmağa unutma. Bastıñmı? Sağ ol, dostum! Başlaymız! Emine Üsein, İftar. Aqşam ezanı sesini eşitken soñ menim bir künlük orazam bitecek. İftar vaqtı yaqınlaşa. Osman qarbaba ve babañ olar içinden sessiz Estağfirurlah yanı Yani Allahım afu et, dep dua eteler. Bu duanı bir künde eñ az 70 kere söylemek kerek. Anam iftar sofrasını azırladı. Bugün iftarğa qomşularımız, soylarımız kelecek. İftar bir künlük oraza bitken soñ aqşam yemegidir. Ramazan ayında iftarğa oraza tutqanlarnı, fuqarelerini, soylarını, qomşularını çağırğan insan savap qazana. Bilesiñmi, dostum, Osman qarbabam maña daa bir duanı ögretti, bu iftar duası. Orazanı tutqan insan iftardan evel bu duanı oqumaq kerek. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña işandım, Seniñ razılıqnen orazamnı açtım. Hatice qartana ise oraza tutqanım içün bahşış berdi ve Allah orazañnı qabul etsin, dedi. Bilesiñmi, dostum, Oraza ayında yalan aytmaq, sögünmek de yasaqtır. Yoqsa orazamızğa az savap berilir. Bir ay devamında iyi insan olmağa alışırmız ve orazadan soñ başqa balalarğa örnek olurmız. Endi siz de bilesiñiz nedir eftar. Siz oraza tutsañız, Alla qabul etsin. Ya siz unutmañız, videonıñ tibinde qırmızı knopkanı ve çançığı basmağa. Körüşkence, dostum!